Bukas, ano po, yan na. I-reveal po namin. Bawal ha, walang paralitan. Kapitan mo yan, Carla. Hawak na po ni Carla o para hindi po mapalitan. Para sa inyo po, papakita po namin sa inyo. Yan, malapit na po. Konti na lang. Walang nagawa eh. Hinawakan po ni Carla yung kamay ni ano eh. Hawak-hawak po yung cellphone, no? Uy, 10K na! Yan. Wala, i-reveal na natin. Or reveal na po si TV. Reveal. Ayaw po. Yes. Ayaw. Uy, huwag na po. Reveal na po. Tago. Tara mo po. Yan po. Ayan po. Sige. Namumura lang ka pala. Sana all. Sana all. Nakita niyo na po. Sana all. Na-reveal tuloy. Yan. Ayan na. Sana all. Sana all.